Сывлӑх сунатӑп. Эфирта республика ҫӗнӗ хыпарсен кӑларӑмӗ. Студире Татьяна Раевская, пирӗн паянхи кӑларӑмра. Владимир Путин кӑҫалхипе 11-мӗш хут журналистсене валли пресс-конференци ирттерчӗ. Унта пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ те хутшӑнчӗ. Симӗс Чӑваш Ен экофорумра юрӑхсӑра тухнӑ япаласенчен усӑллӑ хатӗрсем ӑсталас вӑрттӑнлӑхпа паллаштарчӗҫ. Шӑхасанти Волковсен йышлӑ ҫемйи кӗҫех ҫӗнӗ ҫурта куҫӗ. Ҫак савӑнӑҫа ҫывхартма вӗсене республика Пуҫлӑхӗ пулӑшнӑ. Паян Раҫҫей Президенчӗн Владимир Путинӑн пресс-конференцийӗ иртрӗ. Унта хамӑр ҫӗршыв тата ют патшалӑх журналисчӗсем хутшӑнчӗҫ. Вӗсен йышӗ 1400 ытла. Унта пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ те ӗҫлерӗ. Владимир Путин калаҫӑва пуҫланӑ май Федераци Пухӑвне янӑ ҫырӑвӗнче ҫӗршыв аталанӑвӗн тӗп ҫул-йӗрне палӑртнине каларӗ. Ҫапах та хӑш-пӗр темӑна уҫӑмлатмаллах, терӗ вӑл. Чи малтанах экономикӑри йывӑр лару-тӑру пирки каларӗ. Кӑҫалхи бюджета пӗр баррель нефть 100 доллар тӑнине шута илсе йӗркеленӗ. Вӑл вара паян 38 доллар таран анса ларнӑ. Ҫапах та Владимир Путин шучӗпе кризисӑн чи йывӑр тапхӑрӗнчен тухнӑ. Экономикӑри йывӑр лару-тӑру ытти тытӑма мӗнле витӗм кӳни пирки те ыйтрӗҫ. Калӑпӑр, ӗҫлекен ҫынсен пенсине ӳстермӗҫ. Анчах ҫын ҫулталӑкран е икӗ ҫултан тивӗҫлӗ канӑва тухсан ӑна иртнӗ ҫулсенче миҫе процент ӳснине шута илсе хӑпартӗҫ. Регионсен бюджечӗ пирки те сӑмах пулчӗ. Владимир Путин вырӑнти хыснасене саплаштарма 310 миллиард тенкӗ кредит уйӑрнине аса илтерчӗ. Чи малтанах производствӑна аталантарнине, ҫӗнӗ ӗҫ вырӑнӗсем йӗркеленине шута илнӗ. Чӑваш Республики ҫак майпа усӑ курнӑ ӗнтӗ. Кӑҫал 6 миллиард ытла бюджет кредичӗ илнӗ. Ун тӑкакӗ 0,1 процент. Аса илтеретӗп, пресс-конференцие пурӗ 1390 журналист килнӗ. Вӑл шутра федераци каналӗсем, регионсенчи массӑллӑ информаци хатӗрӗсем, ҫавӑн пекех ют ҫӗршывсенчен те пирӗн ӗҫтешсем ҫитнӗ. Вӗсенчен кашниех е плакат ҫӗклесе, е тепӗр чухне кӑшкӑрса та хӑй ҫине пӑхтарма хӑтланчӗ пулин те, пурӗ 32 журналиста сӑмах пачӗҫ. Республика кӑларӑм валли Надежда Яковлева, Андрей Шоклев, Мускав. Республика Пуҫлӑхӗн йышӑну пӳлӗмӗнче тӗрлӗ ыйту хускатрӗҫ. Ҫӗнӗ микрорайонсенче ача сачӗсене ҫӗклесси, ял тӑрӑхӗнчи шкулсенче ӑс пухакансене автобуссемпе тивӗҫтересси, нумай ачаллӑ ҫемьесене республикӑри Ҫӗнӗ ҫул уявне хутшӑнтарасси пирки те. Йӗпреҫ районӗнчи «Патвар» спорт комплекс тренерӗ Владислав Пашков шкул ачисемшӗн пӑшӑрханать. Вӗсене пӗчӗк микроавтобус турттарать. Пурне те шкула илсе ҫитерме виҫӗ рейс хутлама тивет. Микроавтобуса 10 ҫын ҫеҫ вырнаҫать. Тӗрлӗ ӑмӑртусене, концертсене тухса ҫӳреме те йывӑр пулнине палӑртрӗ вӑл. Пӗрремӗш рейсне кайсан ҫиччӗре пуҫланать рейсӗ. Ачасене уже ҫиччӗ ҫурта илсе килеҫҫӗ те ачасем пӗр сехет пока занятиҫен лармалла пулать вӗсен. Ача шучӗ Пучинке шкулӗ ял тӑрӑхӗнче илес пулсан чи пысӑкки шутланать. Унта 200 ача пулсан та. Ну, ытларах ҫав кӗҫӗн классенче вӗренекенсем нумай. 2015-мӗш ҫулта шкул автобусӗсен паркне ҫӗнетме республикӑра 27 миллион тенкӗ ытла уйӑрнӑ. 17 ПАС маркӑллӑ автобус туяннӑ. Ноябрь бюджетра укҫа пӑхса панӑ кӑҫал контрактсем туса ҫӗн ҫулччен тата ҫӗнӗ автобуссем пирӗн килмелле. Хушатӑп Владимир Николаевич Иванова, соответственно, Йӗпреҫ районӗнче темиҫе те пулнӑ вӑл, шкул янӑ чухне. Ял тӑрӑх пуҫлӑхӗпе пӗрле, ял администраци пуҫлӑхӗпе пӗрле сӳтсе явса, чӑнахах автобус кирлӗ пулсассӑн эпир пама пултаратпӑр. Пирӗн халь требовани мӗнле 2017 ҫултан пуҫласа 10 ҫултан ытларах срокпа автобус ӗҫленӗ пулсассӑн вӗсене пин ҫӳретермерӗмӗр. Вӑрмар районӗнчи Энӗшпуҫ ялӗнче 1600 ҫын пурӑнать. Районти пысӑк ялсенчен пӗри шутланать вӑл. Ку тӑрӑхра пурӑнакансем культура ҫуртне пухӑнса савӑнасшӑн. Эпир пӗлетпӗр ӗнтӗ, эсир нумай вӑй хуратӑр Чӑваш Республикине ҫӳлти шая илсе ҫитерес тесе. Ял халӑхне манмастӑр. Хальхи вӑхӑтра указ кӑлартӑр ӗнтӗ культура шайне ӳстерес тесе халӑха. Вот ҫавна май указа кӑларсан пирӗн ял халӑхӑн шанчӑк ҫуралчӗ. Пирӗн ялти клуба хута ярас тесе эпир хам Энӗшпуҫ ялӗнче пурӑнатӑп, Вӑрмар районӗнче ҫуралса ӳснӗ. Пирӗн хальхи вӑхӑтра культура ҫурчӗ ҫуккӑ. Вот ҫавна май ҫак пирӗн ялта пысӑк ял тейӗпӗр, тӗппӗр. Ҫӗнӗрен культура ҫуртне тума май пур-ши? Паянхи куна клуб тӑвас программӑна эпир хута ярасшӑн. Вот Николай Станиславович ман суйлав чухне начальник штаб начальникӗ пулса эпир халӑха каларӑмӑр, ҫитес ҫулсенче алӑ клуб тӑватпӑр тесе республика шайӗнче. Эпир яланах мӗн каланине тунӑ. Ҫавна май ӗнтӗ эпир 2016 ҫулта сири валли, ҫак клуб валли укҫа-тенкӗ пӑхса хӑварнӑ. Значит, 16 миллион та 400 пин тенкӗ укҫи-тенки ҫитмест, мӗншӗн тесессӗн проект тӑрӑх 30 миллион тенкине яхӑн кайса ларать. 2017 ҫулта 150 ҫын вырнаҫмалӑх клуб ҫурчӗ кермен туса лартатпӑр. Кашни ыйтӑва шута илнӗ. Ҫитес вӑхӑтра вӗсене татса пама май тупма шантарчӗ республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев. Регина Кубайкина, Анастасия Алексеева, Андрей Спиридонов, Республика. Канаш районӗнчи Волковсен йышлӑ ҫемйи вӗсем ҫиччӗн кӗҫех ҫӗнӗ ҫурта пурӑнма куҫӗҫ. Ҫак ыйтӑва татса пама республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев пулӑшнӑ. Кӑҫалхи утӑ уйӑхӗнче республика Пуҫлӑхӗн йышӑну пӳлӗмне Канаш районӗнчи Шӑхасанти Волковсем килнӗ пулнӑ. Унта вӗсем пурӑнмалли ҫурт-йӗр тӑвӑр тата программа тӑрӑх тӑватӑ ҫула яхӑн черетре тӑни пирки каланӑ. Пиллӗкмӗш ача ҫуралсан пирӗн эпир ӑнлантӑмӑр, что пирӗн пӳрт пӗчӗккӗ. Сельский администрацийӗнчен эпир ыйту, ҫак ыйтупа пытӑмӑр та пире пиллӗк тата нумайрах ача программӑпа очереде тӑратрӗҫ. Очередь тӑратсан тӑватӑ ҫултан пире ҫакӑн пысӑкӑш пысӑк пӳрт лартса пачӗҫ. Халӗ Волковсем тӑрӑшсах ҫӗнӗ ҫурта куҫма хатӗрленеҫҫӗ. Унччен маларах юсав ӗҫӗсем тумалла. Ҫӗнӗ чӳрече карри обой суйлаҫҫӗ. Социаллӑ ҫурта тара илни пирки Волковсем Канаш администрацийӗпе раштав уйӑхӗн 25-мӗшӗнче килӗшӳ ҫирӗплетме пултараҫҫӗ. 2016 ҫулта Канаш районӗнче тепӗр нумай ачаллӑ виҫӗ ҫемье ҫӗнӗ хваттере куҫма пултарать. Кашнинех пулӑшаҫҫӗ, пуриншӗн те тӑрӑшаҫҫӗ. Чи пысӑк социаллӑ службӑсенчен пӗри Раҫҫей Пенси фончӗ кӑҫал 25 ҫулхи юбилейне паллӑ тӑвать. Вӗсене уявпа республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев саламларӗ. Раҫҫей Пенси фончӗ йӗркеленнӗренпе 25 ҫул ҫитнине паллӑ тума ачасемпе ҫамрӑксен пултарулӑх керменне нумай ҫын пуҫтарӑнчӗ. Асӑннӑ тытӑмра тӑрӑшакансем, тивӗҫлӗ канӑва тухнӑ ветерансем, хӑнасем. Шӑпах кунта пуҫтарӑннисем пенси тытӑмне аталантарса пыма, халӑха пулас пенсие йӗркелеме, социаллӑ программӑсене пурнӑҫа кӗртме пулӑшаҫҫӗ те. Ӗҫре палӑрнисене Хисеп хучӗсемпе чысларӗҫ. Эпир хамӑр Красноармейски районӗнчи пенсионерсене пӗтӗмпех хамӑр патра йышӑнатпӑр. Вӗсен пӗтӗм ыйтӑвӗсене татса пама тӑрӑшатпӑр. Ҫавӑн пекех не только пенсионерсене, это тата ҫамрӑк хӗрарӑмсене, ача материнский ача амӑш капитан сертификатне те пама тӑрӑшатпӑр. Кашнине итлесе, кашни ҫынне тивӗҫтерес тесе эпир ӗмӗрех вӗсене шухӑшсене, тӗллевӗсене ыйтса пӗлетпӗр. Пенси тытӑмӗн укҫи-тенкине йӗркелесе тӑма шӑп 25 ҫул каялла Раҫҫей Федерацийӗн Пенси фондне туса хунӑ та. Малтанлӑха унӑн тӗп тивӗҫӗ предпринимательсемпе организацисенчен страховани взносне пухасси пулнӑ пулсан ҫулсерен фондӑн ӗҫӗ-хӗлӗ анлӑланнӑ. Хальхи вӑхӑтра пенси фончӗ пенси тӳлеме страховани взносӗ пуҫтарать, пенсисене шутласа, тӳлесе, уйӑхсерен тӳлесе тӑрать. Унсӑр пуҫне федераллӑ ҫӑмӑллӑхсем илсе тӑракансене уйӑхсерен укҫан тӳлекен ҫӑмӑллӑха парса тӑрать, амӑш капиталне йӗркелесе пырать. Паянхи куна пирӗн республикӑра 360 пин аслӑ ӑрури ҫын пурӑнать. Вӗсене пенси тӳлемешкӗн вун-вун миллиард тенкӗ каять. Амӑш капиталӗн сертификатне пама тытӑннӑранпа республикӑри 65 пин ҫемье ҫак пулӑшупа усӑ курнӑ. Пенси фончӗ республикӑра социаллӑ программӑсене пурнӑҫа кӗртмешкӗн те бюджетран чылай укҫа уйӑрать. Чӑваш Республикин ҫут ҫанталӑк тата экологи министерстви, ҫавӑн пекех экообществӑлла организаци пуҫарнипе паян Шупашкарта «Симӗс Чӑваш Ен» ятлӑ форум иртрӗ. Экологипе ҫут ҫанталӑка сыхласа хӑварас шухӑшлӑ хастарсем юрӑхсӑра тухнӑ япаласенчен мӗн тума пултарнине каласа пачӗҫ. Форум вӑхӑтӗнче ҫулталӑкра тунӑ ӗҫсене пӗтӗмлетрӗҫ. Республикипех кӗрлесе иртнӗ хут бумӗ 100 тонна макулатура пухма май пачӗ. Акцие 160 организаци хутшӑнма кӑмӑл тунӑ. Ҫапла вара хастарсем пин ытла йывӑҫа сыхласа хӑварӗҫ. Ҫӗнтерӳҫӗсене хисеп хучӗсемпе тата парнесемпе савӑнтарчӗҫ. Ҫӗрпӳ хулинчи пӗрремӗш шкул вӗренекенӗсемпе вӗрентекенӗсене ҫитекен пулмарӗ. Вӗсем 10,000 тонна хут пуҫтарма пултарнӑ. Юпа уйӑхӗн 15-мӗш числинчен пуҫласа республикӑра кивӗ хут пуҫтарас акци пуҫланчӗ. Ҫак проекта манӑн пӗчӗк вӗренекенсем те, вӗсен ашшӗ-амӑшӗсем те питӗ хапӑлласа йышӑнчӗҫ. Кивӗ хута эпир пуҫтартӑмӑр. хулипех тесе каласан та юрать. Ҫӗрпӳ районӗпех тесе каласан та йӑнӑш пулмасть пулӗ. Кун пек акцинче вӑл пирӗн кӑҫал виҫҫӗмӗш ҫул иртет. И паянхи кун эпир ҫак кӑҫалхи ҫул мӗнлерех ӗҫсем туса пынине те пӗтӗмлететпӗр. Ку акцире хӑварах куртӑр. Паян тӗрлӗ шкул ачисем даже садикренех ачасем уже хут макулатура кирлӗ мар хутсем пуҫтарса ҫавсене туса ҫут ҫанталӑка тата тасарах тӑвас ҫирӗн тӑрӑшаҫҫӗ. Ҫавра сӗтелсемпе ӑсталӑх класӗсем те ӗҫлерӗҫ форумра. Экологи проекчӗсене пурнӑҫа кӗртесси ҫавра сӗтел вӑхӑтӗнче тӗрлӗ шкулсемпе организаци хастарӗсем хӑйсен проекчӗсемпе паллаштарчӗҫ. Чӑваш наци библиотекин фойинче юрӑхсӑра тухнӑ япаласенчен мӗн ӑсталама пулнине пӗлме май килчӗ. Хутран акӑ ҫӑмарта вырнаҫтармалли формӑсем тӑваҫҫӗ. Унсӑр пуҫне хӗлле пӳртре ӑшӑ вӑрах тӑтӑр тесе эковата ӑсталаҫҫӗ. Батарейкӑсене те пӑрахма юрамасть. Вӗсенчен ҫӗннине хатӗрлеҫҫӗ. Пластик хутаҫсемпе кӗленчесенчен вара мӗн кӑна тума пулмасть. Чечек куршакӗпе витререн тытӑнса урам плити таранах. Ҫакӑн пек пластик 100 ҫула яхӑн ҫӗр ҫинче выртса ӑна сиен кӳме пултарать. Ҫавӑнпа та нимӗн те ҫӗр ҫине ан пӑрахӑр. Кирлӗ мар япаласене пухса ятарлӑ организацисене кайса парӑр. Сире уншӑн укҫа та тӳлӗҫ, тавралӑха та питӗ пысӑк усӑ кӳретӗр. Республика кӑларӑм валли Алена Алтухова, Игорь Зверев. Малалла сире Алькешри ҫӗнӗ стоматологи поликлиники ҫинчен ӳкернӗ сюжетпа паллашма сӗнетпӗр. Ҫакӑнпа пирӗн кӑларӑм вӗҫленчӗ. Эпӗ сирӗнпе сывпуллашатӑп. Чипер юлӑр. Ҫӗнӗ ҫула – ҫӗнӗ больница. Ку таранччен Кӑтӑр микрорайонӗсенче пурӑнакансем ҫиччӗмӗш больницӑри пысӑках мар уйрӑма шӑл юсама ҫӳренӗ. Унта пӗр кунта 40 ҫынна йышӑннӑ. Ҫавӑнпа нумайӑшӗ тӗп хулари ытти районсенчи больницӑсене кайма тивнӗ. Тинех инҫете кайса ҫӳремелле мар. Ҫывӑхрах ҫӗнӗ йышши пысӑк стоматологи поликлиники уҫӑлнӑ. Кунта пӗчӗккисенчен пуҫласа аслисем таран пӗр кунта 140 ҫынна йышӑнма пуҫлӗҫ. Пилӗкҫӗре яхӑн квадратра пӗтӗм ачапа аслисем шӑл лечить тума кӑларма лартмашкӑн кунта килсе ҫак пулӑшӑва илме пултараҫҫӗ. 38 миллион тенкӗ укҫа хунӑ эпир ку поликлиникӑна. 15 миллионне эпир кредит илтӗмӗр. Чӑваш Республики Пуҫлӑхне Михаил Васильевич Игнатьева эп каласшӑн тав сӑмахӗ пире ҫак шухӑша паянхи куна ҫитерме пулӑшнӑшӑн эпир паян халӑх валли ҫакӑн пек питӗ хитре те шӑл сиплемелли кермен уҫатпӑр. Поликлиникӑра терапевт, хирург, ортопед, ортодонт, ача-пӑча шӑл тухтӑрӗсем вӑй хураҫҫӗ тата рентген тумалли ҫӑмӑллӑхсем пур. Тухтӑрсем патне электронлӑ регистратурӑпа ҫырӑнма май пур. Шӑл юсама ларттарма ҫӗнӗ йышши оборудованипе ӗҫ хатӗрӗсем. Сывлӑх енчен хавшаккисене кӗрсе ҫӳреме те пӗтӗмпех туса панӑ. Пӗчӗк пациентсене кунта мультфильм та кӑтартаҫҫӗ. Коридорта ахаль кӗтсе ларасран вӑйӑ кӗтесӗсем пур. Ҫитес ҫул ҫывӑхри хутра тепӗр поликлиника уҫма палӑртнӑ. Ача-пӑчасен уйрӑмне ҫӗртме уйӑхӗн пӗрремӗшӗнче хута ярасшӑн. Аслисене валли кӑшт каярах. Унсӑр пуҫне ҫакӑн пек поликлиникӑсем Садовый тата Ҫӗнӗ хула микрорайонсенче уҫӑлмалла. Республика кӑларӑм валли Анастасия Алангина, Юлия Важенина, Сергей Рябчиков.